classification of foundation is deep and shallow. And as the words say, shallow foundations are isolated, strip, combined, strap, and mat slash raft. They're called both. You can call them raft, you can call them mat. Deep essentially are only piles. How do I, what defines which one to choose out of these? What do you think? bearing capacity पे depend करेगा. Yes. So it's dependent on A, the bearing capacity, B, very good. So it depends on the bearing capacity, the soil conditions, and it depends on how big is your building and how large is the load case. So, do you think going high will apply more load or going low will apply more load? Going high? Always 99% of the cases, unless I'm building a very difficult kind of a lab which has to handle heavy equipment or industrial foundation, then maybe. But still, we'll stick to the day-to-day concerns. So now let's say I have 100 tons of load on this column, right? Take out your papers and pencils and you can do this exercise with me. This is very basic. I think the foundation selection and the design is one of the easiest engineering way. So the engineer has calculated that this particular column from the beam is receiving a load of 1000 tons. Okay? And the soil report, which I will show you in a bit, soil report says the bearing capacity is 1 ton per SFT. We all know what SFT is? Right? So, जी SQFT नहीं होता वो. SFT भी होता है, SQFT भी होता है. तो इस तरह तो फिर जो है आप SQFT स्क्वायर भी क्यों नहीं लिखते? Try to bring it as small as possible. Hanger management. So 1000 tons and 1 ton per SFT is the capacity. This is 1 feet and this is 1 feet. What kind of force is this? Is it force or is it stress? Stress, yes. Why? Force over area. So 1 ton is force and per 1 SFT is area. So there is 1 here. So we don't need to write 1, right? So this is the allowable stress. वो ये कह रहा है कि मट्टी 1 स्क्वायर फुट की मट्टी है, ज़मीन है, मैंने पूरी इन्वेस्टिगेशन की है, ब्ला ब्ला ब्ला. आप इसके ऊपर 1 टन पर स्क्वायर फुट से ज़्यादा लोड नहीं डाल सकते. तो मैं इस कॉलम की फुटिंग का साइज क्या निकालूंगा? क्या होगा? 1000 टन का लोड है तो नीचे कितने स्क्वायर फुट का? 1000. So that's 100 by 100 or 100 by 10? Making a 100 by 10, तो ये तो पूरी बिल्डिंग से आप साथ वाले प्लॉट में भी घुस जाएंगे, इधर भी चले जाएंगे, तो क्या होगा? You can't do that, right? So what kind of foundation do you want here? स्क्वायर कौन सी है? हैंगर मैनेजमेंट. स्क्वायर मैंने पढ़ाई है. हाँ, तो स्क्वायर क्या क्या मतलब है? 1000 टन्स लोड है. अगर मैं स्क्वायर करता हूं तो 10 मल्टीप्लाइड बाय 100 बिकम्स व्हाट? 1000.
बट मेरी बिल्डिंग क्या इतनी है कि मैं 1,000 फुट 100 फुट उधर ले जाऊं, फाउंडेशन इधर ले जाऊं. आई कांट डू दैट. आई कांट डू दैट ना. मतलब इसका मतलब ये है मल्टीप्लाइड बाय 10 इज 1,000 and you have given me capacity of 1,000 ton per ton. This is absolutely correct. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप. लेकिन आपका प्लॉट तो ये है. तो ये आप साथ वाले के प्लॉट के भी साथ वाले के प्लॉट में फाउंडेशन डालेंगे? ऐसा कहेंगे हाँ मैं डाल सकता हूं, मैं होश में नहीं हूं. You can't do that, right? So what do you do then? You do piles. But why piles? As you go deeper in the ground, the bearing capacity is higher. Now, let me look up a geotech report for you guys so it gives you the idea of what's happening here. It's very easy. I mean, you can actually, as architects, design a foundation yourself, at least size it. Geotech. है? रिपोर्ट है? ईमेल करना. नहीं यार, वो खुलते ही नहीं है डॉक्यूमेंट्स. क्या करना है वीपीएन करके? नहीं है ना, डॉक्यूमेंट डाउनलोड नहीं ना होते यहाँ पे. आई होप दिस इज अ गुड वन. लेट्स सी. So let's look at a geotech report. It's something I can actually add to your exam as well. तुम्हारे पास कोई ऐसी जियोटेक है जिसमें पाइल डेटा है? रिटेल बिजनेस सेंटर 18 Ahmed 177 at Purdue. PURDUE.edu. PURDUE.edu. इसमें फाइल डेटा है? फिर फायदा नहीं, मत भेजो. फरहान, ये 16 सीना की सॉइल रिपोर्ट है. सॉफ्ट कॉपी जरा मुझे ईमेल करते हो? ईमेल भेजो जरा. पता है, टॉलेस्ट टावर इन ब्लू एरिया. आर्किटेक्ट इज नजमी बिल गरामी. Right. So this is the geotech report. It's a third class geotech report, but it is what it is. Let's look at it. This is irrelevant data to you guys. It's not of much. Subsoil characteristic, direct shear test, chemical analysis. Again, this is not much. What is BH1? Borehole log. ओके. बोरहोल लॉग का मतलब ये है कि ये प्लॉट है. प्लीज टर्न दैट ऑफ. ये मेरा प्लॉट है 100 फीट बाय 100 फीट का, राइट? एंड द इंजीनियर थिंक्स दैट आई नीड टू हैव 2 बोरहोल्स. बोरहोल वो जो आप यू डिग, टेक अ स्मॉल सैंपल डाउन फ्रॉम बिलो. बोरहोल ही सेज कि यार आई विल पुट अ होल हेयर and one hole here. So this is going to give me a good idea of bearing capacity of the entire vicinity, right? And then he says कि जी मैंने एक borehole 1 जो है उसकी soil ये है, loose silty sand है. Again, irrelevant to you. और what is relevant to you is, what is he saying here?
double story structure, steel and steel individual fitting. This is his recommendation. 5 feet below the existing, मतलब if you go to the lawn in your ComSat, वो जो existing है वो NSL है, natural soil level. This is natural soil level, okay? NSL से आपने अगर 5 फुट नीचे जाना है तो आप 0.85 टन पर स्क्वायर फुट यूज कर सकते हैं. सो अगर मैंने लेट्स से मैंने 30 स्टोरी की बिल्डिंग डिजाइन की है और मेरा 1000 टन लोड आया है, इज दिस ऑफ एनी गुड टू मी? नो, इट्स नॉट. मेरा प्लॉट कितना है? 100 फुट बाय 100 फुट का. आई कांट एक्सीड दैट. सो दिस इज यूजलेस फॉर मी. बट देन ही सेज कि जी अगर मशीन फाउंडेशन है, इफ यू गोइंग टू गो एट 5 to 7 एंड इफ यू गोइंग टू यूज अ मैट फाउंडेशन, राफ्ट फाउंडेशन में डिस्कस की है नहीं की, विल डिस्कस इट इन अ बिट. तो आप 1 टन यूज कर सकते हैं, ठीक है. गोइंग फर्दर, ओ माय गॉड, दिस इज करामत. अच्छा, इसीलिए मैं को इतनी थकी हुई क्यों है. सो दिस इज बोरहोल लॉग. बोरहोल लॉग इज डन ओनली 4 feet 5 feet. वैसे इतना होना नहीं चाहिए. इट शुड गो एटलीस्ट 30 feet 40 feet. नहीं, ये एक सिंगल स्टोरी बिल्डिंग थी मेरा ख्याल है. ये इधर है नूर खान पे जो नेस्ट टैप नहीं बना, वो है ये, आई थिंक. So this is the location है, ये है angle of internal friction. Remember that day we were discussing friction piles. This data is for that. कि जी अगर आपने friction piles use करनी है या वो है जो भी है उसके लिए आप ये use कर सकते हैं. So we come to this field borehole log. Now look at this borehole log. It looks daunting in the beginning but it is very simple. वो ये कह रहा है कि जी अगर आप 0 feet से 2 feet तक गए हैं तो moderately plastic stiff silty clay. Just Google that up and you know what it is. ठीक है. Plastic होता है सख्त कीचड़. You know, it's plastic. What is plastic? An elastic. How is soil plastic? It will be more. Yes, excellent. It will be more brittle. So it's so stiff and it's a good thing in soil analysis. So you take that and you break it and it breaks. So it's a plastic silty clay. Silty का मतलब फाइन उससे बनी हुई है. फिर अचानक से ऊपर की जो लेयर है 2 फीट की वो प्लास्टिक सिल्टी क्ले है. उसके नीचे क्या है? लूज सिल्टी सैंड, रेत डली हुई है. किसी ने ऑलरेडी कंपैक्शन की होगी तो तकरीबन 6 फुट तक उसकी थिकनेस जो है 2 फुट के बाद 6 फुट तक इट इज लूज सिल्टी सैंड. एंड देन बियॉन्ड दैट लूज टू मीडियम डेंस फाइन सैंड ट्रेस सिल्ट. Silt is again वो जो बिल्कुल फाइन मटेरियल नहीं होती, जो पाउडर होता है जो, that is silt. So you see this is a borehole log. Does that make any sense? No? No? You can't see me, I can't see you, but you are seeing me and I'm trying to see you. हाँ, you said no? किसने कहा no? हाँ, so okay. What it is saying is ये focus on this. उसकी फाइंडिंग्स है. यू कांट डू एनीथिंग बट दिस इज नेचुरल, वरना बैकफिल लिखा होता. नेचुरल है, हो सकता है. राइट. सो किस चीज से? फाउंडेशन से. कोई खास नहीं है हमारे लिए. एज फॉर यू गाइस द बेयरिंग कैपेसिटी समझ आ गया? देन दिस इज फाइन. दिस इज द बोरहोल लॉग व्हिच यू डोंट नीड टू डू दैट. आई एम जस्ट शोइंग यू कि अगर कभी आपके प्रैक्टिस में आ जाए सामने तो यू शुड नो ये है क्या. इसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है. शी इज राइट. This has nothing to do with the bearing capacity. Bearing capacity उसने ये सारा डेटा लेके कैलकुलेशंस करके आपको दे दी. हाँ, अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि यार मैं अगर खड्डा खोदूंगा, लेट्स से कि मैंने एक्सकेवेटर लगवाना है, अगेन दिस इज इंजीनियरिंग, अगर वहां पे लिखा हुआ हो जी हार्ड रॉक बेड, तो देन आई विल हैव टू हायर अ कॉन्ट्रैक्टर हु इज गोइंग टू कम विद अ चिजल. इफ इट इज लूज साइंड फिल्ड तो फिर मैं ये मजदूर ले आऊंगा, वो बेलचे से खोद लेंगे. So this is for the construction people, not for you guys, but at least you should have some information of it, you know. कि ये है क्या? ये सच कह रहा है. वो जो क्लाइंट होते हैं they are unable to differentiate between architect and engineer. वो समझते हैं इसको सब पता है. हाँ, exactly. और ये फिर ये back and forth होता है. That is because the lack of interest you have in engineering. Had you have some, तो अगर ये समझ में आ जाए, let's say some client sends to you and you say, सर ये बोरहोल लॉग तो आपका बता रहा है लूज सिल्ट है, कितना इंप्रेस होगा? कोई आर्किटेक्ट तो है जिसको पता है.
This I don't even know myself. What is this? Let's look at it. Find by way. Oh, actually I do. Yeah. This is sieve. Sieve किसे कहते हैं? आटे की छन्नी नहीं होती जैसे. It has numbers. ये इतने नंबर की है, ये इतने नंबर की है, ये इतने नंबर की है. So again, this is all the data that is required by the lab analyst to give you what? Recommendation. A recommendation of what? Of this. That's it. As an engineer, for me, this is enough. I don't care what is bore log. I don't care what's below there. If the engineer कह रहा है 5 फुट नीचे जाए 0.85 पे डिजाइन कर दें, ठीक है? So let's re-evaluate our question and give you an example, and all of you should size this for me now. So if I say that this column has a load of 70 tons. The soil report says 5 feet below NSL, assume 0.85 tons per SFT. Please, natural soil level. Please size this isolated footing. You know isolated? या दिखा दूं? This is isolated footing, okay? All of these. Use this one. These are obsolete. These are obsolete. Only this one is in action these days. So this is a square or a rectangular or a square isolated footing because it's isolated. It's one column, one footing. Nothing to do with the footing next to you. Make me a section like this. Do it. Use this, pre-size the isolated footing and draw a section. Do it, try it at least. बनाओ ना, बन गई? Right. So, how many were you? क्या निकाला साइज? 5/9 क्या बनता है? 10/6. So I have the 70 ton loads. So bearing capacity is equals to force over area. And what do I want to find out? Area. So area is equals to force over. So force is 70 tons. Divide this by 0.85. What is it? ये सवाल दूंगा मैं अब, मुझे अच्छा लगा ये. What is it? Huh? 82.35. So I can then make a foundation of, let's say, if I make this say 10 feet by 10 feet, I have 100 SFTs to apply, which is bigger than 82.35. Hence, this size is good enough. Now, if I'm talking about section, what I want to see is, I want to see you draw
this thing, NSL, and you have the column here, and the load 70 tons. If I go back, the suggestion is at 5 feet below. So I will go 5 feet below and draw a foundation isolated, which is 10 by 10. How thick this is a different matter, but always use 18 inches. चले जाए. You can do this, uneconomical होता जाएगा, 6 feet, 7 feet, 100 feet for that matter. Sophisticated कैसे कम होगा? किसने दिया आपको? सॉइल रिपोर्ट में है, डेटा ही नहीं है. कॉल करें उसे पूछें यार मैं 10 फुट पे डालना चाहता हूँ. अच्छा वो केस क्या होगा? वो केस ये होगा, वो कभी इनकाउंटर किया? वो केस ये होगा कि क्लाइंट कहता है कि जी मैंने तो बेसमेंट बनानी है. सो दिस इज NSL एंड ही नीड्स अ बेसमेंट 10 feet below. So you call the geotech guy, उसे कहें सर मैंने 5 फुट पे नहीं डालनी, I want to go to 15 feet. कहेगा अच्छा अच्छी बात है जी, फिर आप 1.2 tons यूज कर लें. But that's assuming. He says yes. He says no. नॉर्मली सर 6 से 7 फीट परमिशन जब होती है तो क्लाइंट कहता है बेसमेंट ही बना रहे. हाँ लेकिन बेसमेंट में और बहुत खर्चे हैं ना. So it's a structure, it's a very nice building, it's Najmi Bilgrami, the big brand. He's done it 38. One of the highest buildings in Islamabad actually. I like this soil analysis report, it's very nice. Let's look at this to understand the second type of foundation. It's plot 16 Ibn Sina Road, and what you want to see here is again borehole log कि मैंने कितने इस प्लॉट में कितने बोर्स किए हैं. This guy has done 5 of them and the depth is 150 feet. Now that's a good report. I like this kind of report. And he's given you the coordinates and everything, and heavy percussion rotary drill use हुई है, testing scheme, very nice. अब उसमें और उसमें फर्क नजर आ रहा है. ये किसी शीदे की हुई है और उस शीदे का नाम है करामत. I'm sure you know him. Well, this is a nice report. Bulk dry density. Please don't go and say this to people what I think about them. I'm already trying to mend a lot of ways in life. ठीक है? Elaborate report, and this is not copy paste by the way. He's talking about everything that makes sense in accordance with the 1997 blah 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 coefficient changes, the seismic map of Pakistan. Chapter 7 conclusion is where we want to go. Look at it. इसमें भी references डाली हुई उसने. So this is the borehole machine or percussion drill, or a you know what a percussion drill is? What is a percussion? झटका, बेहोशी, percussion इसे कहते हैं ना. So what you do is you take the lift up and then you throw the thing down, so it hammers every time it's going down. That's बोरिंग. वही मशीन है जो घर में पानी के लिए करते हैं आप. बस उसके आगे हेड बड़ा लग जाता है, ये छोटा सा होता है. So you do this to go to 150 feet and take a consolidated sample. Consolidated sample ऐसे कि उसको ना धूप लगे ना मॉइस्चर लगे, और उसको लेते साथ ही बंद कर देते हैं. So you take that consolidated sample, you take it to the lab, and then you test it. See the borehole log. So the engineer thought I'm going to take 5 boreholes, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? नहीं, इसका कोई उनका कोई क्राइटेरिया होता है. I mean this I can see. उसने देखा होगा कि यार ये वाला जमीन का हिस्सा एक जैसा है, यहाँ पे शायद सॉइल का कलर चेंज हो रहा है, यहाँ पे कोई पुरानी कंस्ट्रक्शन हुई जो टूटी हुई है. So it's his choice. It's engineering call. And this he gives a nice plan कि यहाँ पे 1 बोर, 2 बोर, 3 बोर.
Oh, this is so nice. This is so beautiful. You know what this is? This is the borehole log that you saw the last time. This is the entire curve of it. Okay. This is such a nice thing. The stiff moist soil is going in the plot like this. Substrata. Pura data uska. Labs, they're very advanced these days. This is called a electromagnetic pulse testing. So they can even tell you कि पानी कहाँ है. They have this very nicely done. So look at this report. This is one of the best reports I've ever encountered. And again, this is the borehole log in the old-fashioned way. Wow, this is beautiful. SPT values, NSS, everything is here. But what we want to go to is the pile data. Where is that? इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई है या अब हो रही शुरू. Check this out. So simple. Can anybody just look at it? Kips, पता ना क्या होता है? 1,000 pound is a kip. 1,000 pound is a kip. Yeah. Ton भी वही है. नहीं, American ton नहीं. So if you 1,000 pound is kips. Let's assume right now this is not 1,000 pound. This is tons. अब ये क्या कह रहा है कि अगर आपके पास 450 टन का लोड है, ओके, फॉलो मी ऑन दिस प्लीज, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो आप 24 इंच डायामीटर की पाइल, मैं ये डेटा इस तरह ही दूंगा टेबल, एंड आई विल आस्क यू टू चूज बिटवीन द टाइप ऑफ फाउंडेशन एंड साइज इट फॉर मी. ओके, अगर उसका डायामीटर 24 है इंचेस, तो आप 70 फीट डीप जाएंगे. गेट दैट? That was a very big nod. So what did I say? Huh? क्या हुआ है? साथ सारे लाती हो तुम लिखते हुए. So this is the column of Sina 16. My calculation is 450 tons here. ठीक है? And this is the NSL level. यार ये जिस मर्जी का लोड है, इससे क्या फर्क पड़ता है? बट बिल्डिंग का लोड ही कॉलम पे आएगा कि नहीं, या बिल्डिंग का लोड लिफाफे में डाल के फ्रिज में रख देंगे? जरूरी नहीं है. द इंजीनियर कैलकुलेट्स. Eventually the column load is this. आपको ये डेटा दिया जाएगा. This is the engineer's headache. You need to choose the foundation. So he goes like you have 100 and 450. How deep will you go? If I'm going to use a 24 dia pile. You know what dia is, right? So if I'm going to use this pile, 24 inches of dia, I go 70 feet here. I'll have a pile cap here. Obviously, there is a pile cap. And this depth will be 70 feet. Obviously, why? Because what is the bearing capacity here? 100 times higher. 300 times higher. Not zero. You said zero? How can there be a zero bearing capacity? Can there be a zero bearing capacity? Yes. Where? Daldal. They have negative zero capacity. They will actually push things up in buoyancy, suck a load inside, and then the side will come up. It has a zero bearing capacity. You can't put anything, because bearing capacity eventually means that the load is applied and the soil transfers not more than 50 mm.
Who is the heaviest of you? Seriously, you think like that? No, you're not. Have some confidence. Why did you say that? Of course you're not. Don't say that. But whatever it is, if you put your foot down on the soil, it is eventually going to go like this. This could be 0.05 mm. But this happens. Your foot. Yeah, that's okay. Your foot will go in soil like this. Okay? So, yeah. So, now you know what pile foundations is and the isolated footing is. Now, another case scenario. I have a column here and I have a column here. And this receives 20 tons while this receives 50 tons. But the problem is that they're only 10 feet apart. Got it? If I size this and this comes out to be like this, when I say size like this, what do I mean by that? How do I size a foundation? Yes, you. How do you size a foundation? Something like that, yeah. You're close. But then how do you size it? We all know that. How do you size it? This is becoming very difficult actually. How do you size the foundation? फोर्स कहां से आएगी? लोड दिया हुआ होगा. So you divide that by what? ना था आप सबके ऊपर. You divide that by bearing capacity. इतना कॉन्फिडेंस से झूठ बोलते हो? You divide the load by bearing capacity and then you get a particular area and then you size it by that. So if it's 7 feet, 70 feet अगर आ गया answer, how will you size it now? मतलब एरिया से आपने डिवाइड किया, you have 70 square feet. How do you size it? What should be the size then? Eh? Same sequence. Now you, Pinky. You're blushing so much today and you can't size the foundation. तुम्हारे पीछे कौन बैठा हुआ? बिल्कुल I can see your head. Yeah. How do you size the foundation? Yeah, but then now you have the area. It is 70 SFT. Now what? 14 into 70 into 7. That's like 70 into 70. Yeah, but that comes out to be 4,949,000 SFTs. But how many SFTs do you need? 70. So if you create a foundation of 70 by 70, that is 49,000 actually. That's a nice size. 14 into 5. That adds up to, multiplies up to 70. Right then. So now this foundation is, let's say, coming out to be, I've sized it in 10 feet. And this comes out to be, again, 20 feet. And a bit thicker. So what do I do now? I use a kind of foundation which is combined foundation. So I combine them together. Not a strip foundation, combined foundation. I'm coming to the strip foundation. So now I have 20 plus 50, that is 70. And now I size that. This could be 14 into 10 even. And that requirement is fulfilled for both the columns. So the question you can get is, and I'll give you an example of that, कि इस तरह का एक प्लान बना हुआ होगा and the spacing is 8 feet and A
and B. Load on A is equals to say 35 tons and load on B is 50 tons. And the question will be choose the right type of foundation, keeping in mind pile is not an option. Or I can trick this around that keeping in mind that the plot offset is only 5 feet each. So here, so I'll want to test your concept on this. So please go through this foundation sizing. It's very important. So now what you do is, let's say you have done 35 tons, ये 8 फुट है, and I've given you a bearing capacity of 0.5. So क्या size निकला? 35 divided by 0.5, which is 70 SFT. So if I want to do 70 SFT, and I have given the constraint that this is only 3 feet here, so I have to do a 3 into 20. 20 will into 3 into 25. So I'm obviously including this column. And this one has a bigger one, so this column foundation will be intruding into this column. So what do I do? Then I say, okay, I will be choosing a combined footing. And then you add these two values, and then you have a force, combined force, divide that by the bearing capacity, and then get the area. कैसे? 2 columns है ना? तो अगर उसके नीचे आएगी तो फिर उसका लोड भी लेगी, तो फिर उसका ओवरऑल साइज पूरे दोनों लोड्स के लिए होना चाहिए. पे थोड़ी स्पेस बची होती है तो कंबाइन कर देते हैं तो जिसको जोड़ देते हैं. वो करते इसलिए नहीं है, वो फॉर एग्जांपल ऐसे कि ये है, इसकी आइसोलेटेड फुटिंग इतनी बड़ी है, इसकी आइसोलेटेड इतनी बड़ी है, तो कहते हैं यार कि दोनों का लोड कैलकुलेट करके आप जो है, देखो जो कॉन्ट्रैक्टर करते हैं दैट इज नन ऑफ आवर बिजनेस. वी आर लिमिटेड टू दिस थ्योरेटिकल क्लास. What happens in the real world is something you'll experience very soon, and then you can go by that or you can stick to theory. I find this extremely stupid when people say जी practical दुनिया कुछ और है. It's the same reflection of your theory. You see these things coming out of people who are far away from their theory and understanding of concepts, and then they think that practical दुनिया कुछ और है because they have started to follow them. Rather than that, if you're very strong on your theory and your concepts, you need to go and say क्यों तुम ये कर रहे हो combined footing भाई? Load values क्या है इसकी? इंजीनियर से बात करो. ओ सर जी नहीं जी है जी हो जाए कराओ, ये करना है आप लोगों ने. So I've given you the concept. Now let's come back to the lecture. Now this will make sense to you, the lecture. So you have shallow foundations, you have spread footing. Again, spread is what? Don't get confused by the names. This is isolated. The British call it spread, the Americans call it isolated. So iso foundation, spread foundation is the same thing. Write something down. You're nodding your head, you don't get any concepts. You horribly failed in your exam as well. What's your name, by the way? Yeah, you. Yeah, what's your name? Okay, sorry, I'm sorry. You haven't. Yeah, scared you? This is after therapy. Without therapy, dekho tum. So the combined footing you see is, we've discussed that. Strap footing, I would like to delete this. This does not work anymore. So we'll limit ourselves to 1, 2, and 3. मैंने भी थोड़ी देर पहले कहा इट्स एन ऑब्सोलीट मैन. नहीं, स्ट्रैप ये नहीं होती है. स्ट्रैप कुछ और होता है. स्ट्रैप ये होता है कि यू हैव अ फाउंडेशन हेयर, यू हैव अ फाउंडेशन हेयर, एंड फॉर द सेक ऑफ डिफरेंशियल सेटलमेंट यू टाई देम विद अ बीम एंड यू कॉल दिस अ प्लिंथ बीम. I don't like it, so leave it. You don't need to do that.
Strap foundation को छोड़ दें. These are the 3 foundations I want you to focus on, okay? A closer look at the spread footing. Again, leave this. This is the only one you'll see in real life. Practical दुनिया में सिर्फ ये. This does not work anymore. This, I haven't seen it this in my entire life. हाँ ये बनती थी, but this is again अब nonsense है ये. इसका फायदा क्या होता है? That's a good question. समझो और अब पेपर में फिर ये आएगा भी. So you have this load coming over here, right? And then you have a footing over here. What do you expect this to do? Come like this and spread to this corner again? Spread to this corner? So for the sake of economy, what engineers started doing was कि यार हमारी concrete कम लगे, follow the load path. So this load goes all the way then here, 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 here. But since this was when concrete was cheaper, labor was cheaper, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? You know, this is a casting process, right? How do you make this? How do you make this? इसके लिए पूरी यहाँ शटरिंग लगेगी, ऐसे लगेगी. Let me use a color code different. Everybody knows shuttering, right? पढ़ी हुई है ना आप लोगों ने RCC? पढ़ी हुई है ना आपने? Good. So you have shuttering here, casting, molding, and this and that. Now this becomes so expensive कि बंदा कहता है कि यार इसकी क्या ही जरूरत है. This was in the times when क्या है इसका, ये क्या नाम था इसका? Sloped, हाँ, sloped, isolated footing, casting, shuttering. You see this slope, this is a whole video, YouTube video, we're not going to get into that. You need to put so much shuttering around it that ये वाली सेकेंड रो में लास्ट वाला ये अब साइड्स पे शटरिंग लगी, इट्स इजी. बट इफ यू वांट टू डू दिस स्लोपिंग थिंग, देन यू वांट टू मेक स्टील की स्पेशल प्लेट्स जो कि यूं स्लोप में लगे. इट वाज चीपर एट अ टाइम व्हेन देयर वाज कंक्रीट वाज चीप एंड you know people wanted to save on steel, but now it's just stupid to do this. But you see, this is how the forces and stresses do that. This is a good example of that. So you follow the load path, right? शटरिंग की कोई पिक्चर भी नहीं मिल रही. कैन यू बिलीव इट? ये अगेन ये आइसोलेटेड फुटिंग के लिए, द वंस वी आर फोकसिंग ऑन. नहीं, स्लोप के लिए शटरिंग लगती है पूरी जो कि मिल ही नहीं रही है. आइसोलेटेड फुटिंग. I know this is footing, but I want to show you the shuttering process of it. सर यही है, वो सुपर लगेगी तो कास्टिंग नहीं होती, वो सुंदर बात है. इसकी पूरी स्टील की शटरिंग मिलती है, ये वो लगाते हैं और फिर उसके बाद ये चीज बनती है. बन ही नहीं सकती ना, कंक्रीट कैसे रोकेंगे आप? सो इट्स सच एन ऑब्सोलीट मेथड, कोई भी नहीं करता, है ही नहीं है, तस्वीर ही नहीं है कोई. वो घरों के लिए, कंक्रीट के लिए नहीं है, चुनाइयां लगा के, वो डिफरेंट चीज है. वो जो चौकियां बनाते हैं. So now you know why I'm telling you to ignore this, because this is an obsolete way of doing things, okay? This is the creme de la creme of foundation and isolated footing. Easiest to design, very versatile. It works, it is very strong, and it's a typical detail. Bottom steel सबको नजर आ रहा है इसमें?
टॉप स्टील सबको नजर आ रहा है इसमें? टॉप स्टील किस अंधे को नजर आ रहा है इसमें? Is there any top steel here? Can there be any top steel here? हो सकता है. हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है. It's again an engineering design. There can be top steel. So I can give you a detailed and isolated foundation with top steel this at the rate. मैंने आपको slab design सिखाया हुआ है ना? इसमें सिर्फ curtailment नहीं होगी. So there will be no curtailment in this L by 4 etc etc. Apart from that, yes, combined footing. We've discussed why we need the combined footing. It's important to understand why when the columns are close enough and their pressures are intruding each other, so we go for a combined footing. Take this entire concept and now apply it to a lots and lots of columns. ये हम नहीं पढ़ रहे, ये पढ़ रहे. Now you have a grid of say 10 columns and 10 columns, that's 100 by 100 columns. And every column is intruding into each other's space or force line or load transfer mechanism. So what do? You put a big mat raft foundation, सारों का load calculate करके 10 ton, 12 ton, 30 ton, 40 ton, 50 ton, and then you divide a big area like that, 100 by 100. इस building के भी नीचे यही है, 100 by 200. So you choose RCC mat footing for cases where they are intruding each other. Now if you ask me, अगर आप मुझसे अब ये पूछेंगे सर कितने स्टोरी की बिल्डिंग में क्या होता है, I can't give you an answer. Why can't I give you an answer? Why? I don't know the loads. They can be, वो कितने हैं, क्या है, क्या नहीं है. सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कॉलम स्पेसिंग क्या है. If it's a 2-story building and it is being used for the HVAC unit, उसके ऊपर आपने जनरेटर रखना है, HVAC unit रखना है, और कॉलम आपके 10-10 फुट दूर है. So I probably need a raft foundation. Maybe it's a 6-story building, but the columns are 30 feet apart. It's a 6-story building and they are 30 feet apart and the load is not intruding into each other. Then I might be having an isolated footing. In a 17-story building, generally 90% it's a pile foundation. But what if I find the bearing capacity to be 4 tons? In 2009, 10 and 11, I designed Zong का headquarter. देखा मैं किसी ने? Somebody lives in this Berry Enclave? You there? When you go there on the left नजर आता है, सारा मैंने डिजाइन किया था. And I was just a fresh grad, 5 साल 4 साल. सारा डिजाइन हुआ है, end to end structure सारा उसका. And then they wanted flat slab and then they took me to China. I went to BG and they gave me a 7-day course कि जी flat slab ऐसे होती है. That was the largest and the first flat slab in Pakistan. Islamabad, not Pakistan. But what happened was the bearing capacity was 0.5 tons. I think I can find the drawings for that. It's an old project. So 0.5 tons पे 3 story की building पे क्या हो रहा था? Raft डल रही थी. Then they had a building in which they had all the equipment and the heavy loads. The live loads were 500 pounds per square foot and it was just a 3-story building, 4-story building, and we had to do a little bit of piling on a corner क्योंकि वहाँ पे soil बिल्कुल ही नहीं थी. So if you ask any engineer कि सर जी 4 story की building है और इसके नीचे क्या डलेगा, मेरा आंसर ये होगा कि सर मेरे ख्याल में तो राफ्ट होनी चाहिए, पर आप ड्राइंग भेज दें मैं देख लूँ इसमें क्या है जी, यूज़ क्या है इसकी. सर ये आम सी बिल्डिंग है, रेजिडेंशियल है या ऑफिस है. अच्छा चलें ठीक है जी, लाइव लोड कम है. लाइव लोड कम, दूसरा दिन याद करें अपना क्या लेके आए थे साथ, लाइव लोड चार्ट. दैट गिव्स यू एन आइडिया कि यार मेरी बिल्डिंग हैवी है या नहीं. और आप इतने अगर आप हों और आप उसको कहें कि सर इफ यू गो टू द ASCE टेबल तो मेरा ख्याल है ऑफिस बिल्डिंग है और 60 पाउंड पर स्क्वायर फुट लाइव लोड है, तो उसकी तो हवाएं छूट जाएगी यार, ये क्या कह रहा है. और ही नोज हिज जॉब, ही नोज हाउ टू हैंडल एन इंजीनियर, ही विल बी इम्प्रेस्ड. ठीक है. सो इफ यू नो द लाइव लोड ऑफ योर बिल्डिंग, जो टेबल मैंने आप लोगों को पहले दिन कहा था प्रिंट करके रखना, काम आएगा. दैट्स दैट. अच्छा, और दूसरी बात यह है कि एग्जाम फाइनल इज जस्ट 3 weeks away. ठीक है. Yeah, only 4 lectures are left. So next lecture we'll finish up and touch up something. The lecture next to that I want to see prototypes. Next week, okay? All the prototypes. You need to bring some parts of it, something of it, and finalize your papers. उसके बाद कोई वो नहीं होगा. Final submission will be on the last day of the class. सही है? क्या? पेपर के दिन क्या? मॉडल की सबमिशन.
पेपर के दिन पेपर दोगे या मॉडल सबमिशन दोगे? एक हफ्ता पहले देनी है ना, लास्ट लेक्चर, सेकंड लास्ट लेक्चर पे आप, लास्ट लेक्चर आपकी सबमिशन है और उसके अगले दिन जो है आपका पेपर है. सो आई थिंक यू हैव ओनली 2 क्लासेस लेफ्ट विद मी, है ना? दिस वीक के बाद 2 ही रह गई हैं और उसके बाद तीसरे पे प्रोजेक्ट करेंगे और चौथे पे पेपर होंगे. जान छुट गई मुझसे. Look at her face she has made. अगले सेमेस्टर भी तो आप हैं. ठीक है? Why do you come to university and pay fee? Just to get a degree? Yes, that's an honest answer. I like that. But that's the case. ठीक है, I can live with that. I mean, if that's what you want to do, just एक डिग्री होनी चाहिए, लोग मुझे पढ़ा लिखा कहें. But then maybe you change in life and you think नहीं यार, I want to learn something. फिर टाइम नहीं होता ना. This is the right time. So I think I'm not going to go into the. अच्छा, I thought ऐसी टाइम आने के लिए फाइल्स हमने पढ़ ली है, दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है. लास्ट लेक्चर इट्स ऑल देयर, व्हाट काइंड ऑफ फाइल्स दे आर, हाउ दे आर मेड, एंड दैट्स दैट. Your exam, if you want me to do an open book exam, I can do that. Only notes allowed. But then that will be a very, very conceptual exam. That will be कि ये 10 स्टोरी की बिल्डिंग है, ये उसकी स्पेसिंग है, ये एक्सटीरियर कॉलम पे लोड है, ये इंटीरियर पे है, बताएं कौन सी फाउंडेशन होगी, बनाएं और डिटेल करें. सो आई विल मेक एन एग्जाम कि आप याद रखें. बट देन दैट यू कैन ब्रिंग बुक्स, यू कैन ब्रिंग नोट्स, यू कैन डू व्हाटएवर यू वांट. चूज एंड लेट मी नो. नहीं ले आए, मोबाइल भी ले आए, चले लैपटॉप भी ले ले मोबाइल भी ले आए, चैट जीपीटी भी लगा लें आप, अलाउड होगा. नहीं वो नहीं हो सकता. एवरीबडी हैज इट ओन. इफ यू वांट लैपटॉप्स, इफ यू वांट पेपर्स, बुक्स, व्हाटएवर, I'll run a poll on the WhatsApp. Please participate in it. So I have to submit exam next week. मेरा ख्याल है उससे पहले पेपर, फिर ये वाला पेपर वहां जाता है, वहां से सील आता है. And I will not be there in your final exam. Okay? मिड टर्म जैसे ही क्लोज बुक चीटिंग वाला की थी ना? किस किसने की थी चीटिंग? Please, one final note. I'm going to upload this. Don't get confused into this. You've already done this. Load bearing और framing में क्या फर्क है? We will not go into this. I don't want you to take you there. So we'll end the lecture. मैं सिर्फ elevator shaft को भी नहीं छेड़ूंगा मैं इसमें. I'm going to close this lecture of concrete on the pile foundation and nothing beyond that. Okay? So what we are left with now is next semester, next class. I think we only have 2 classes left because you guys have been very pathetic.